Mus li. Thaum neb mus tsis tau. Muaj ib qhov tsis tau ne yom. Hov cov qis zog ne. Lub qhov tsua no dau li. Tsis dau dag. Zoo nkauj kawg. Mus ho. Ub, nov toog hov li. Ub, yog cov pem no zoo nkauj kawg sav. Nqes mus ntej soj. Dej nrov nrov hauv tuaj thiab yog. Sib ntev los vim tias tsis tau muaj koob thaij tes xov tooj thaij xwb ces nws co co li. Ub, yuav cas nkag tuaj thiab. Ub, tuaj qab tuaj. Pom tsis pom tseeb thiab. Ub, no saud ib theem ib theem ib theem saud. Ub, zoo nkauj tas tas li ub. Thaum tuaj txog theem no. Zoo nkauj kawg. Koom xwb no. Zoo nkauj. Zoo nkauj tiag li na. Sawv daws, hnub no peb nkag tuaj mus saum qhov tsua no muaj dej. Kaus hniav ntag. Tiag, kaus hniav tiag. Ai. Ib daim daig ib daim daig yom. Dej no nrov puag hauv tuaj lawm, peb mus xyuas coj nej mus saib na. Cov no mas Kaus hniav cov no na. Cov kab nas du lug tim no na. Kab nas los yog kab tsi na? Cov niag plis los puas na. Mab, cov mab na, cov mab li. Kab du lug tod. Tej no yog. Tej no yog. Nrog puag. Nkag puas tau tod? Nkag puas tau. Txhob khob khob kiag. Txhob khob khob. Dej nrov pem neb nrov los thiab na. Ua cas nws nrov nrov no thiab? Nrov nram no. Dej mas ntshe si. Tseem nres sab tus luaj thiab na, tua ntau tod tseem mus yas thiab na. Yog thiab puas tsis? Me nyuam na. Dej siab si xwb na. Ua tej no mas plhws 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 lug lug liaj no mus. Tej no no tseem nce rwg xwb. Tus no dai puag pem qhov puas tsom nej pom no na. Tus kuv muab mam mus nte, tsis nte li lawm. Kuv lub kawg txog 5 feeb thiab kuv lub. Lem sab tod thiab. Lem sab tod. Tsis muaj teeb kuv mus xyuas pem thiab. Mus kiag li qhov nej pom no ntag na. Ub, tim kawg, nrag no pem ntawd peb na. Nrag no pem mus xauj sab pem no thiab pem. Zoo nkauj tag ub, zoo nkauj tiag. Dab paug thiab na. Peb nkag ntawd pem, nkag mus saib ntawd na. Zoo nkauj tiag li. Tsis nplas xwb. Dej ntshiab si thiab. Txhob tsom rau hauv no. Ua zoo nkauj tiag tiag li no. Ya tod na, tsaws tod kiag li qhov nej pom ntawd na. Ub, ntawm no puas tau tso tshuav deb luaj thiab. Quav puav, quav puav. Mus tau. Ub, Zoo nkauj kawg li na. Ua saib no mas zoo nkauj tiag tiag. Yeem loj mus xwb a. Yeem loj lawm xwb a. Lub qhov tsua, loj li cas mus na. Tsis mus, tsis mus. Mus thiab. Tsis mus nyob no koj tos peb ntag lauj. Zoo nkauj kawg. Koj nyob no koj tos xwb. Zoo nkauj tiag tiag li na. Mus ua ntej, ua ntej kuv hnav ris khuam xwb. Kuv coj peb mus xauj dej hauv na. Muaj ib tug dej loj kawg kuv coj peb sawv daws mus saib na. Peb mus saib dej na. Muaj ib tug dej loj kawg na. Zoo kawg. Dej txog ntua no tag. Dej txog nej na. Txog kiag no thiab li. Kuv tooj thiab. Loj lawm, dej loj lawm yog. Kho, tej qhov no mas yog haib luaj. Zoo nkauj tiag li. Ci nploos xwb. Los tau peb saib hos. Nkag pem, nkag pem xwb. Ub, tam li tshwm nram qhov kuv hais nrov nrov na. Los nrad npag. Nkag tau peb mus saib zog. Ntawm nej pem tseem tau na. Txog pem no loj lawm. Tsis mus, tsis mus. Zoo nkauj tiag tiag li. Tam sim no nkag kiag hauv qhov muaj muaj dej no na. Tsis pom qhov muaj dej lawm. Neb tsis mus mas neb rov qab. Tom no mas zoo nkauj tiag tiag. Tau li tau pem xwb. Tus nrad no dej teev yees xwb. Tus nram no dej teev yees nrad xwb. Puas dav thiab puas yog? Ib txhais khau no, cov khau no mas ntshe lawv hle rau no xwb yog. Muaj pam thiab na. Pam koj los nqa tuaj ntsuas thiab. Ub, tsam niag xauj tshwm no qhov koj hais nrad tiag. Ib sim mas xauj sab tom koj saib. Tuaj tom no, tuaj txog dhau qab tuaj thiab. Ub, xauj no sab tod tias foom. Xauj no sab tod, sab tom koj, sab tom koj na. Ub, niam dej no luaj los tau, ub, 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 zoo tiag tiag. Ub, muaj dej zoo nkauj tiag tiag na. Cov no ua liaj mas tau heev los. Cov no mas tsis txawv cov qhov txhuav kiag lauj. Ub, lub pas pam no loj kawg lauj. Lub pas pam no loj kawg li os. Cov no av cov no. Nab tuaj ntaus puav ntag. Dej mas ntshiab si xwb lauj. Txhob siv siv zog diaj. Ub, zoo nkauj tiag tiag, paj. Nyob rau tawm no, tsis yog. Ib tug niag puav dai dai pem.